Ekitabo ky'Okutandika eshuura ya 10. Oruzaaro rwa beene Noa. Oru nirwo ruzaaro rwa beene Noa, Sheemu, Haamu na Yafeesi. Omwegyemure gw'amaizi ku gwahwaireho, baazaara abaana b'aboojo. Aba nibo batabani ba Yafeesi, Gomeri, Magogi, Madai, Yavani, Tubalo, Mesheki na Tirasi. Batabani ba Gomeri ni Ashikenaazi, Rifasi na Togaruma. Batabani ba Yavani ni Elisha, Tarushiishi, Kitimu na Dodanimu. Abo nibo baakomookirweho abantu abaabugire ensi ez'aha rubaju rw'enyanja, kandi abo nibo beene Yafasi, buri omwe nk'orurimi rwe oku ruri, omu miryango yaabo n'omu mahanga gaabo. Aba nibo batabani ba Haamu, Kuushi, Miziraimu, Puuti na Kanaani. Batabani ba Kuushi ni Seba, Havila, Sabuta, Raama na Sabuteka. Na batabani ba Raama ni Sheeba na Dedani. Na Kuushi yaazaara Nimuroodi, yaatandika kuba emanzi omu nsi. Akaba ari omuhiigi rugambwa omu maisho ga Mukama, nk'oku bagira ngu, N'omuhiigi rugambwa omu maisho ga Mukama nka Nimuroodi. Ensi ei yaabandiizemu kuba omugabe ni Shinaari, eyaabaire erimu Babeli, Ereki, Akadi na Kalune. Okuruga okwo yaagumizamu yaaza Ashuri, yaayombeka Nineeve, Rehobosira, Kaala, na Reseni ey'ahagati ya Nineeve na Kaala, nirwo rurembo rukuru. Miziraimu yaazaara Ludimu, Anamimu, Rehabimu, Nafutuhimu, Patirusimu, Kasiluhimu owaakomookirweho Abafilistia, na Kafutorimu. Na Kanaani yaazaara Sidoni omwana w'omujigaijo na Heesi, n'Abayebusi, Abaamori, Abagirugaashi, Abahiivi, Abaruki, Abasini, Abaarivadi, Abazemari n'Abahamasi. Bwanyima emiryango y'Abanyakanaani yaabuga hoona. Omwatano gw'Abanyakanaani gukaba nigutandikira Sidoni, gugyema Gerari okuhika Gaaza, kandi gutoora Sodoma, Gomora, Aduma na Zeboimu okuhika Lasha. Abo nibo beene Haamu nk'emiryango yaabo, n'endimi zaabo, n'ensi zaabo n'amahanga gaabo oku byabaire biri. Na Sheemu mukuru wa Yafeesi, ishenkuru w'abaana ba Eberi boona, nawe yaazaara abaana. Aba nibo beene Sheemu, Elamu, Ashuri, Arufakisaadi, Ludi na Aramu. Aramu yaazaara Uuzi, Huuli, Geseri na Maasha. Arufakisaadi yaazaara Sheela, na Sheela yaazaara Eberi. Eberi yaazaara aboojo babiri, eiziina ry'omwe akaba ari Pelegi, ahabw'okuba omu bunaku bwe nibwo abantu b'omu nsi baabaganisibwamu, kandi omurumuna akaba naayetwa Yokitaani. Yokitaani yaazaara Alimodaadi, Shelefu, Hazarimaveesi, Yeera, Hadoramu, Uzali, Dikila, Obali, Abimaeli, Sheeba, Ofiri, Havila na Yobabu. Abo boona ni beene Yokitaani. Ensi ei baabaire batwiremu ekaba neetandikira Meesha, etoora Sefari, ehika omu nsi y'ebibungo oburugwa-izooba. Abo nibo baana ba Sheemu nk'emiryango yaabo n'endimi zaabo n'ensi zaabo n'amahanga gaabo oku byabaire biri. Egyo niyo miryango ya beene Noa, nk'oruzaaro rwabo n'amahanga gaabo oku byabaire biri. Kandi nibo baakomookirweho amahanga agaabugire hoona omu nsi bwanyima y'omwegyemure.